بشراك بيت الحمد يا أروى كتب، بشراك بيت يا حبيبة من ذهب، وملائك الرحمن تبني طوبه، وبه ستنسين المشقة والوصب، وبه ستنسين المشقة والوصب. Chabwino, tibwere ku gawo mwina lachiwiri lonena kuti khumi lachiwiri ndi limene makhala makufira kapena kukhululukidwa, pamene mwina timaona anthu amachilimika kusiya ndithu zonyasa zimene zimachitika m'mbuyomu. Mbali ina mashekhe mmatiwuza kuti ntchito zabwino tikuyenera kupanga miyezi yonse, koma zimaoneka kuti ambiri timapezeka kuti tasinthika ndithu mwezi umenewu, ndipo khumi limeneli lachiwiriri ndi pamenenso timaoneka kuti ayi tasiya kumvera nyimbo zimene za haramu, chiwerewere chinasiyika ndithu. Munthu sakupanga kaya juga ndi zina zotero zambiri zimene ndi machimo akuluakulu. Kodi kusinthika nthawi imeneyi ndikupezeka kuti after Ramadhani ndikuyambiranso, pali tanthauzo lanji pamenepa? Pamene mwezi wa Ramadhani wafika, anthu amayenera kumvetsa, kapena Asilamu timayenera kumvetsa kunena kuti kodi ndi chifukwa chani Allah tabaraka wa taala adatilamulira kusala. Chifukwa mukulongosola kwathu timanena kunena kuti mwezi wa Ramadhani ndi mwezi wachinayi kuchokera miyezi ya Chisilamu. Ndipo kusintha kwa munthu amayenera kusintha mwezi wonse, ndipo mwezi wa Ramadhani angokhala kuti ndi madrasa chabe kapena ndi skulu imene ife tiphunziremo mkati mwake kuopa Allah tabaraka wa taala. Ndesi nkhani yonena kuti iweyo ukufuna kuti mkati mwake ungosinthika, ndikenako mwezi wa Ramadhani ukazangoti watha uzayambe kusintha zochitika, uzabwera kumene zinkapanga zija. Fu anthu ambiri nthawi zino amakhala mwina akupanga maliya ngati amenewo, kwanena kuti ineyo mwina kapena inuyo abe mukuzowa jana aswiti sitimayankhulana mu Ramadhanimo, koma mwina tizingocheza pa WhatsApp pokha. Ayi ndini sitimacheza mu Ramadhanimo, tizayamba kucheza Ramadhani ikazatha, kapena paidi tizapita ku beach ku Mangochi, kapena tizapita ku beach ku Salima. Tanazona kuti amene iyuyu ndithu adakali mukusokonekera mu zokhuza chipembedzo chake, sakutha kumvetsa kuti kodi mbuye wake Allah adamulamulira kusala chifukwa chake. Kodi ndi njala imene adafuna kuti kapolo akazunzika ndi njala, kapena ndi luzo limene Mulungu limusangalatsa akamaona kapolo akuthatha ndi luzo pamene zuwa likuwala? Lero sakuza cholinga chimene Mulungu Allah adamulamulira kuti adani kuti asale. Cholinga chachikulu ndi nkhani yokhuza ndi kuopa Allah tabaraka wa taala. Ndipo tikamakamba kuopa Allah tabaraka wa taala ndikuti ndikusiya zimene Mulungu watani waziletsa, ndikupanga zimene Mulungu Allah wakakamiza, imene ndi ndikunena kuti attaqwa. Tikamati chewu chinamwa Mulungu, tanthauzo zimenezo nzonena kuti munthuyo amasiya zimene Mulungu wake anamuletsa, ndipo amakwaniritsa zimene Allah adamukakamiza kuti afuna asafune ayenera kupanga. Mmene mwene zimene okhalira. So pana munthu amene akuchita kuchezekera kunena kuti mu Ramadhani mukamu ndi asiya, koma pambuyo kutha mwezi wa Ramadhani ndi azapitiliza, ndi kuti amene munthu amene ndi kuti ndi munthu amene aona kuti watenga njira yonena kuti akupita ku Blantyre koma akulunjika ku Liwonde, ndi akuthamanga kwa mphamvu kwambiri, koma yeti sakafika kumene iye akupita chifukwa akusiyana njira imene watenga iyeyo ndi kumene iye akufuna kupita nkosiyana. So kusala konse ife cholinga chake chimafuna chonena kuti ifeyo tipezemo zimenezo kuopa Allah tabaraka wa taala. Ndeti khazona kuti amakamaniya ene posakala maniya amene Mulungu adafuna, ndeti sipindula kanthu kena kalikonse, tingokhala ndi njala. Chifukwa Mtume mu hadithi adanena kuti rubba saimin, ambiri mwa anthu osala, laysa lahu min siyamihi shay, sapezekana kalikonse kuchokera mukusala wako illa aljuu, kungopatwa njala. Sapezekana kalikonse kupata moja kupasa kupata chani njala. Ndikuti njala iyi amaipeza ife kuti Mulungu Allah tabaraka wa taala amawatenga kuti anthu andithu sakudya, ndipo anthu amene andithu ali ndi luzo. Ndiye kuti zimene amapindula iwo ndi kukhala ndi njala komanso kukhala ndi luzo, koma ndipo sakupeza kamba kuna kuti sakusiya zimene Mulungu wawo Allah tabaraka wa taala adawaletsa. Ndipo Imam Ibn Qayyim rahimahullah taala anena kuti wasaimu, munthu wosala, huwa alladhi sama jawarihuhu anil atham, ndi munthu amene wasala ziwalo zake kuchokera kupanga zinthu zamachimo, ziwalo zake zasala kuchokera zinthu zomanga machimo. Ndiye munthu wakupanga niya imeneyo kusala kuchokera kusiya machimo uku ndiye kumene kuneti kusalako. Chifukwa tikamati saumu kusala kuti munthu akuziletsa kuchokera kupanga chinthu chake. So it's not nkhani yonena kuti munthu ungoziletsa, ine ndangoziletsa kuchokera kukudya kokha ndiye kuti usandi kukhala munthu wabwino. Ndi sizophweka choncho zinthu zitu. Chabwino, tikuyandikira kumapeto kwa programu yathu, ndiye mukhumi la kumapetoli. يديه قبضتم ثمر الفؤاد وهل ترى عبد احتسب، فبخل لقلبك حين ردد صابرا الحمد لله على ما قد كتب.